Mukhang mapagbabalingan ka. Ano pa away? Tuwa ng ina nyo. Ano nagawa yan? Cool. Ino mo, Rush A, TRC. rush A. Makakatingin ka, TRC talaga. Parang ano na yun ah. Parang Switzerland na yung ano mo ah. Ang ina na ito ni TRC, huwag mo nang hanapin yung wala. Nasa scramble. Ladder. Sige. Yun, nandun, oh. Nice. Oh, putang ina mo, face to face yun, ah. Elevator. May Makaisa man lang. Nice one. God! Wow, excuse me, Yeah! Ina mo, TRC, ha? Gago ka, ha? Parang Russian. Huwag mo kami utusan, TRC. Gagawin. Ululi dati yan. Tag-inin niya. Russian. Parang Russian talaga. Russian. Russian. Nang shorty pa. Ano ba yun? Shorty yung... Uy, sunog. Sige, tapo mo na lahat. Uy, gago, may flank. Shotgun? Flank. Uy, may katabi tayo. Nice one. Patay na. May isa pa doon sa mismo. Patay na. 3v1. Nandyan din. Ayun. Moli lang. Napatay ko. Sino napatay ko? Ikaw kuya? Hindi, namatay ako, ah. Ewan ko. Napatay nga kita. Ay, kala ko Bigyan mo napatay TRC ako. yan, love. Ha? Bigyan mo yung TRC yan. Bigyan mo yung TRC. Here. Here. Hello, TRC. Hello. You can have this. Drop mo. Drop pa natin yan eh. Nakawin niyo. Okay, thank you. Hindi naman kami nagkakaintindihan. Kaya di kami magkaaway. Uy, nasa kanya yung bomba. Yeah, mo siya. Go. One mid, one ladder. I don't know. Let's go. Ako ba, Gobi? Nice one. Baka naka-rotate. Pwede tayo mag-range. 1v. Ayun. Shit. Wait tayo. Sorry. Go. Go. Itangin mo eh. 2v. Bot B, Dek. Run. Natiyan ko Bot B. sila eh. Hati sila sa balak ko eh. Bato pa ako ng something dun. So, Roger. Planted Jonathan. Ano pa ito? Baril yun nasa gitna. On flank. Died. Bot flank. Nice try. couple ko isa. Gago na kalagpas. Ni. Good bonus. Sige. Okay lang. Okay. Ay, nakalagpas. Kita ko sana yun eh. Andrico. Enroll muna ako dito sa midterms. It's okay, bro. Kafu, siku for Bayataga. I'm with you. Straight.
isa pa. Nasa akin pa. Dalawa dyan, love. Eh, 2 mid. hayaan mo si side dyan. Faster, faster. Orange, come on. Sumukan eh. Wala na aim ko. Pabanti ka konti. May kalaban Isang sa mid, isang TRC. biram. One mid. One mid, bro. 1 mid. Long ganda. Heaven na. Ano, dalawa! Binabaril niya yung nasa baba eh. Oo. Oh. Parang kang may kalaban ng Mega Mipo. Hanggang ngayon, kalaban ko si Nix. Putang inang Nix yan. Na-cancer talaga. Beno cancer. Dota boy talaga. Dami akong kinancer dyan. Sabihin no cancer na yan. Hey, nasa kanya yung bola. Hey, you have the bomb? You have the bomb? You have the bomb? Dalawa. Tayo ka Ed. 1, 2, 3, go. Sabi mo, pag susugod ako ah. Okay, never May mind. isa pa, may right side, may heaven. Tumayo na ako. Oh my god, I'm blinded. Pushing deck, left side nyo. Oh, hindi ko napatay! Okay, okay. Heaven low. Eleb nakapick. Faster! Orange! Nakasunod lang siya. Pushing. Pushing there. Kung natin deck, yan. Tama yan. Nasa kanan mo deck. Yan. Nandun na sa, yata sa B. Sa may pinto dyan sa kaliwa. Dito tayo dyan, shorty. Salamat, taras. Oh. Get down, get down. Andyan yan deck. Ay, tayo, nakalak mo. Nasa Eleb siya eh. Wait lang, baka kaya... Uy, 20 seconds na lang kayo. Ano, mag-save ba kayo? Susugod kayo. Uy, putak na. Uy, mapaplant pa yan. 4 seconds to plant. Oo, ganyan. Uy, patay mo na TRC. 10 seconds, 4 seconds to plant. Abot. Plant. Pakita mo yung off mo, ilabas mo yung off mo. Puta, huwag siya barilin mo. Uy, kunin mo yan, press E. Likod mo, tsaka ano. Yeah, diyan ka muna sa smoke. Nice try. Dapat tinampas mo na lang ng off, no? Kasi naka-off, kanino galing yun? Lusop na patay nilo. Parang yung direct. Ngirap. Sayang ang mga Walang yo. Lagi mo naglalaro sa carton deck sa B ah. Sabi mo, buy mo ako na off. Okay. Yung kaya yung ano, oras A daw. Can you give me Ano the side? bomb, Ano? please? Affirmative Lagi daw? may tao sa carton. Sa may B side. Affirmative daw, gago. Nice kill. Okay, mag-iingay lang ako. Ay, gago ka nandun sa may ano. Sige. Kaliwa Tuloy niyo. mo yan. Gago. Sa Eleb. Ay, gago ka. May isang flank. Flank. Oh my god. Let him cock. What the fuck? Let him cock. Let him cock. Para siyang binubog. No. Wala pa Sige. pala akong kill. Hindi mo makapatay dito. I'm bad at vertigo. Can you plant the bomb? Yes! What the fuck? Huwag ka dun mag-plant love kasi mapipreheat ka ng Eleb. Hindi ako pa-plant love. Siya. Tayo Nakuha nagpa-plant. ko. Kanina ko pa kinukuha. The fuck? Sorry, Ichigo. Tell me. Flash.
Sorry, Chigo. Flash. Sige. My bad. Di ako kamit. Di ako nananalo. Tinan mo naman baril niya. Make some noise. Tam no Orange. for Nice TRC. kill. Ganyan. One more B. Ibig salita. What? Saan ba ipaplan? Anong baril dyan? Saan ba kayo? Uy. Sa mid Where ako. you? Pushing One scap. from A. One scuff. Sino yung mag-B? Nice kill. Wait lang. Sino yung mag-B, guys? Pwede. Rotating Rotating to nga, B. they're here. Rotating to B. Elev sila. Love, dito ka sa B-ramp. Doon ka sa B-ramp. B-ramp ka. Okay, Ikot okay. no. Sorry May tao na po. deck. Hindi na yata kailangan. Tapos game mid. Spons. Ako to. Tang ina mo, walisin ka. Ito. Yan. Gusto mo up deck? Pare, kunin na. Okay, kunin mo. Get this gun. TRC. Upgrade your gun, bro. Here. Get this. No, I'll plant. Kuya mo kay Bembem. Ay, putang ina. May Shopee parcel. Ganun ulit. Wala naman lang ginawa doon. Okay? Hindi umabot yung ano ko. Wait mo. May mid tayo. Kaming dalawa ni Sai. Kaya B ramp, guys. One bira. Sa kaliwa side. This one. Nice 1 one. HP ako. Bait mo ulit ako. Sino bumaba? Huwag na. Atas na dyan. Tara. Tapos na tayo dyan. Spawn ako. Sino bumababa? Ito. Ano ba yan? Ano ba? I'm watching flank. I have flank. Nakataas. Nasa taas ko, please. One flank. Flank last. Nice one. Nandito sa ilalim? Ramp na. Ayun na. On bomb na. Hindi ka niya alam. Nice kill. Yung AK ako nandiyan dyan. sa sandbags. Sandbags yung. Sigod mo sandbox. Kaliwa si sandbox. Puwa. Sorry. Bilan ko na lang kayo. Bilan ko na lang. Ito na. Sorry na po. Siya na yung naka-clutch. Nag-sorry ba sa tuloy? Sorry. Abot na lang ako, Ed. Kaya anong gagawin ko? Mamaya na. Yung bomb. Bomba. Uy, gago ka. Nuha na naman ni Coops. Hey! Ay, putang ina! SMG lang ako. Isang pushing mid low. Pwede yata commit B. Commit B, go. Bomba. Diyos ko. Tong ina mo. Rotate. Rotate, buddy. Go. Clear scope. Rotating pa lang sila. I think it's free. Yung Ele ba? Is this a bad idea? Kill na. Post plan. Is this a bad idea? Open ba ako sa Elep likod ko? Ay, dyan ka. Scap. Wala tao sa likod mo. Walang kating. Open ako? Open ba? Hindi pa. Hindi ka pa open. Nandun. Prosper ka. Nakatingin sa flank. Likod mo na. Ako mo likod mo. Hawak na ni Bem yan. Saan na isa? AK ako sa mid. Wala na. Too late. Apologize. Wala. Ano na yun siguro? Diyan lang yan. The one. Ano na yun? The one. Ayun na. Nasa akin, gago. Uy. Okay na. Nakaspak na.
May nag-drop That's ako. mine. That's mine. That's mine. Can you buy me? Can you drop that, Iki? Please? Buy AK. Buy AK. Oh. You have money. Give the bomb. Give the bomb. Now. Saan yun na nga siya? Papahamak tayo dito Flash sa inside. 480. Flashing. Eh, gago mali ang flash. Hindi ba tayo? Scap! Yan, kasi... Isa pang B. Commit A. I'm on HP. Ako din, 1 HP. Uy, nasan ba yung bomba na to? Oh, wala sa akin, Gagi! Wala sa akin! Open plant. Rat, last, rat. Dawan. Putang ina mong dawan. Papangit ang baril nyo. Hindi ako napag-upgrade. Bili ba ako? Okay na, bili na kayo. Wala, nagmuklo lang din siya. Kaya mo na. Go A. Yeah. No. Flashing B. It's cap. Napa yung mid. Smoke deck. Ah, scap. Talo ko ngayon. One scap. Smoking. All out. Throwing flashbang. Pwede kayo mag-B. Nagwala siya sa A eh. May nasusunog. Nice one. Tara. 1A. Oops! Tropa niya yan. Right side pa. Clear left side. Last one. Ando nowhere. Ayun. Nice one. Night. Nice one. Hindi ako mag-AK. Mag-loan lang. Buy extra flashes. 10k. Wala Flash. Ay, nakatweet na siya. Ayoko i-pick na yun. Yung scap, laging pumupush. Yung scap. Uy, putang ina mo! Pag-push yung scap. Sa baba. Pushing scuff. Okay, hawak ko. One scap. Wala, ba't wala kang baril? Baril mo. Ba't wala kang baril? Na-repair. Pero yung pick mo nga yan, pa-flash ko. A-ramp. Flashing. Boom. Close. Go! Uy, dalawa kayo. Right side, hard right. Nice kill. Okay. 3v1 na, o GG na. Pinagpapatay ng tropa. Ayun, nasa kanya yung last. Ano ba yun? Di ko alam kung saan siya namatay. Pero last, bro. Ayun, ano, Chill na. galing spawn. Let's win this round. Galing spawn nila. Alala mo pa mayroon doon. Hold mo, Bira. I-ramp, lab. Push mo yung A, push. Wala dyan. Yan. Mamatay si Andrick. Dyan. Fusing. Oh! Nice. Next one, Forza. Nay. Bigyan mo nga ng voice line. Hendrik, bigyan mo siya ng voice line. Si Forza. Ano kung for vertigo, tang ina mo.
Huwag baka magalit. Baka mag-throw. Nga, mahirap na dapat yung ano na 12 Hindi days. pa lahat. Ang ina, revolver. Gago. No, you're good. Good. Ay. Hold mid, hold mid. Meron na to. Diyos ko po. Bro, the Pax by revolver, bro. Nice one. Isang scaffold. Ina mo kasi! Walang respect. أنا أشوف فيا ريفولفر أشوف فيا. Nagawa mo. What are you talking about, bro? Gabi, 11 kills siya. Tapos inaway niyo pa. Ang inang yun. Ganun, Sir Chief. Uy, 56. Ganun. Ganun. Ay. Yan na, finish na yung cut. Sight na already. Cut, push cut. Eleb na. Planting na. Ano ka? Dalawa Eleb. Uy, Eleb, right side mo na. Okay lang, ilang mo contact ko lang ba headset? Tama na yung promo battle. Let's go. Bakit kaya lagi kang na ano sa ears? Saan? Baliktad. Oh. I go A. Ito lang yun. Pala ka na. ulit. May data. Ano ako, Ahmed? Ito? Ano, Scap? Saan ba mag-pin dito? Catwalk, Ned! Fuck. Watch ko yung likod. Tatlong mid. Guys. Lang, ipit lang. Ah, Eleb na, dalawa. More. City, meron din. One city. Isa pa. Lang tayo. Ako ba dyan? Ano ka? Repo ka. City, dalawa. Nice. Yoy! Okay. Yun na, maklo lang ako. Hayop. Next smoke dito. Throwing fire. Throwing a grenade. Throwing smoke. Meron ba, Tibel? Wala pa so far. Shit, meron D-Rams. Grabe naman. Let's go to bomb site Bravo. One more B-Rams. Smoke. Wait, iwan ko na yung A. One mid. Nice one. One mid, one still One mid. mid, one ramp. Tumba. Tupa. Oh, respect muna, idol. Two mid na. Two mid. Bomba, B-ramp. Mid. Dalawa, nasa mid, Mid yun, dalawa. Pupunta sa'yo, Ed. Ina, di ko nahuli. One mid, di ko alam isa. Okay.
Clear ka dyan. Dito maganda. Kay Galil. Team ko yata adik. Long pick. Boots. Sick. Yan yun. Tumatay. Dun sa ano, scaffold. Nakakos. Rosayel. 888. Buy ba? Or save? Nalo tayo dito. Babay ako. May flash. Flashing ramp. Sinag-smoke. Grenade out. Throwing smoke. May tropa natin. One more mid ata. Middle. Shit. One more mid. One more mid. Grenade out. Grenade out. Finish ko yung A. Sige. I-push mo. Yung dito lang sa baba. Dito na. Asabi na kuya. Sige. Nice one. Planter isa. Love, wait lang. Ito na. Ingay ka, kuya. Nandyan Hindi, na yan, nakamoli kuya. ako. Huwag kang magingay. Kunin mo yun po. Narinig na ako eh. Ito, nandyan sa'yo, kuya. Sa box na yan. Tigas mo eh. Ha? Tigas mo eh. Ay, M4 sa city. AK. Ayan. M4 na. yan. AK nasa likod mo. Ay, hindi ba? Ayan. Ay, hindi pala. Wala, nahulog. Ewan yun. Gitna yun po. Di ba Do wala you want pang B? SMG? Do you want SMG orange? Gusto niya yung putin lang niya I'm yung going baril. mid. I'm going mid. Koy. Throwing fire. Smoke. Grenade out. Incendiary out. Laying down smoke. Nag-bomb dito sa ilalim. La, A. Eh. A mo. Nag-fire dito. Sa ilalim. One mid. Throwing smoke. 1A. May hawak ba nung ano? Scap? Nandito sa gilid ko. Care heaven deck ah. Putang ina! 2A. Ano pang pwesto? Ranting A. Iso yung! Lutz! Ay! Dalawa pa yun. Manelip. Isang heaven. Ninja defuse to eh. Yun lang, Sir Chief. Kaya napalibutan ng titi. Nabigay ko kasi mid. Buwis ako. I will solo mid, okay? Alright. Tumahan mo ako dito, Tebel. Remove any doubts in your head. Sige. Us or them. Throwing fire. Throwing fire. Throwing Boom. fire. So muna Eugene. Smoke. One mid. Two mid. Two mid. Para pasay. Two mid. Two mid. Nagbubus. Gabus. Grenade out. One Piyot! mid. Tatlo. Smoke. May flash ka? Nandyan ata May close lahat. na right mo ah. Uy, hindi. Isa sa ano eh, ramp eh. 1A ramp. Asa si tropa? Nandun sa may A ramp. Sa pumatay sa akin. Nice. Last one na. 4v1.
Last game mid sa'yo, meron pa ba? Wala na. pa, ano. Hindi ko ipupush to. Baka galing mid. Baka nasa biram pa. Wala, galing sa ano si Nandito Mel. na ako. Walang tao dito. Mid or ladder lang to. Pero baka pa Ladder magbiram pa. Nandun lahat eh. Kanina naman. Nice oh. AK dito sa mid. Pwede na to. Kanina to. May gun here oh. Gun here, gun here. Bro. Yan, pwede I rin. go have scuff. I this. go scuff. I go scaffold. I go scaffold. Ay ko eh. Lab mid ka, Mat. Lab mid. Ay. Inform mo lang. Throwing a grenade. Saan ako pipik? Scap? A ah. Dito. Ina, one scap. Decoy. Anong patay? Isang biram. One scap. Scaffold. Planted A. One scaff. Isa pa akong kalaban sa B. Dalawa lang Okay. yan nandyan. Naka-plant na eh. Tara nga. A. Sige, lab. Sige, isa Ano, na sige, kaya. andito na ako. Pinatay niya isa. Ina mo. Last one, cover nyo. May kit si ano. TRC. Ina mo. Sige. Sabi ko pati na. Kaya mo siya naman namatay. Okay, last siya. Sabi niya na eh. Pambay ako, Ed. Daimi Og. Kaya nga May sabay. Og. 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 Ay, og. Ako eh. Mid ka lang ba? Pag hindi siya nag-mid, pag nag-mid siya, punta ka sa ayan pala, kaya Ed. Hindi ako pipik sa'yo. Yung kasama ko, sino mag-i-scap? Mid. Mid. Flashing mid. Meron din sa A. May nakapick ba ng ano? Pick scap. That's good. One more ladder. Bomb drop here. Aiming. All yung Ay, big. Stay orange. Ako na lang, Dek. Ako na lang ikot. A ramps. Bomb drop. Okay, nice. Hindi pa umakit. Ayun na. Parang A. Ramps. 2. Nice one. One more. Isang scaffold lab. Yes. Hawakan mo yan, ha? Oo. Hawakan mo lang scaffold. Planting. Ino mo, one ramp, one nasa bomba. Flank. Sige. Patay na. Pakuha ng optibim. Nasa Ay, elevator. okay. Paglabas mo ng elevator. Oo. Huwag mo na kunin. Shit, lab. Okay na. Ba yan? Gulo na natin. Alam mo, malayo ka pa eh. Di. Huwag uli. Ayun, may pera ako eh. Last round. Wow. Sabi na ba ako, ha? Sige, kukunin ko Sige ka lang. yan. Ako din. Pick Yeah. A. Saan ka sa A? Dito ako sa B. Boom. Rushing, Kuya. Rushing. Yun, subog yan. Throwing smoke. Patay si Andre. Scaffold lumabas. Ino mo. Planting na. Tapos isang nag-cut, na-push yung cut.
Nice one. Yes, фу-фу-сики-фуя! Иша, кудмла-фу! TRC! Фу, TRC! Ba't siya nagkukwit? Utangin mo! Dalawang game pa para sa airdrop. Ako na airdrop. Saka pala, Isa pa. Tara lang, VG lang. Isa pa ako. Ay, ano pa ako, kulang pa yung ano ko. ilang. Ina mo, Nalaman. Ina mo, TRC. What the fuck is this? Wow. Kano kaya? Wow, 5 pesos. Let's roll. Kalaban naman natin si TRC. Ina mo, babol.